Kumbai, mi nòmber ta Soraida Molina Arendel i mi ta un edukadó. Salmo ocho, Splikashon di Salmo ocho. E salmo aki David a skirbi pasobra e tabata ta hopi kontentu. Kontentu ku un viktoria, el a derotá Goliat i su rumannan i el a derotá diferente enemigu. Nos tambe den nos bida tin diferente emoshon i sentimentu. Sentimentu di kontentu, sentimentu di derota, sentimentu di alegria, sentimentu di resentimentu, tristesa i doló. Pero den e kaso aki David ta skirbi su viktoria i e ta skibi kon kontentu e ta pa ku e viktoria aki. David a laga instrumentonan di gat i weisnan di gat kompañá e poema aki. Un djis aki lo mi splika kiko ta gat. Salmo 81 i 84 tambe a ser deklamá riba e weis di gat. David no a skirbi e salmonan aki, pero dikon e ta importante pa nos sa ku nan a ser kantá i resitá riba e weis di Gat? Goliat tabata ta di Gat, di e pais Gat. Pues Gat ta un pais den kua enemigunan di David tabata ta biba. I David a derotá e enemigu aki, Goliat, I tabata super kontentu. I ora David a bira rei, e tabata ke mustra otronan ku alabansa ta algu sumamente importante i ku nos mester alabá tur ora bai, i alabá asta riba weisnan di paisnan enemigu i alabá ku e instrumentnan di e pais enemigu, pa asina ei nos por tin viktoria. I keda sobrebibí i eksistí. Shete bia pa dia David tabata ta alabá Dios i tabata ta laga alabá Dios. E tabata hopi disipliná den e parti aki. Alabansa tabata parti di su bida, algu masha vital pa e por a lucha i. Tabata tin guera den dje, pues semper bai David tabata buta alabansa promé, bai na su rudia, alabá Dios, glorifiká Dios, honra Dios den tur lokual ke ta hasi i despues pa e por lucha tur ku tin i bai guera. E tabata sa ku e bataya ta di Dios i ku Dios so por lag'é gana. I ora David a bira rei, 5000 músiko tabata toka i alabá Dios 24 ora pa dia, henter aña pa 33 aña largu. E tabata studia Dios su kurason. Gad ke men un lugá kaminda ta traha ekstrakto di druifi. Nan tabata primi druifi einan i David a bin siña kon pa toka nan instrumentnan. Ta p'esei pa e tabata importante ku e por a sigui toka alabansa tambe riba e instrumentnan di su enemigunan. I el a usa e weisnan di Gad pa kanta alabansa na Dios. El a mustra ku no tin niun barera pa pone Dios sentral, ku alabansa ta primordial i ku asta riba weisnan di un pueblo enemigu e ta keda alabá Dios 24 shete. Esnan ku a pone Salmo 81 i 84, esnan ku a skohe pa skibiele, a imitá David den esaki, i e tabata ta ker a logra esaki tambe, pa nan por a imit'ele pa asina ei e alabansa aki por a keda manifestá pa hopi tempu. I tur hende a keda alabá Dios paso triunfo ta bin di Dios. Nos tambe den nos bida mester ta hopi kontentu ku triunfo. Ora nos haña un triunfo, nos mester ta kontentu i sa ku esaki ta bini di Dios. I ta p'esei awe bo por skibi Un ratu kiko ta tur e triunfonan den bo bida i kon Dios a manifestá den bo bida. Bo por rekonosé Dios su man di maneranan majestroso. Skibi un ratu kon Dios a manifestá, kon Dios a duna bo e viktoria i kon kontentu bo a sinti bo den kada viktoria. Pasobra Dios t'ei semper, i mas nos bai riba rudia i alabá Dios, mas Dios lo manifestá tambe i revelá su mes na nos. Enjoy the journey!